Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman, selamat datang dan selamat bergabung kembali ya di channel Hidup Sehat. Nah, seperti biasa kehadiran kami kembali di hadapan Anda tentunya ingin memberikan sedikit informasi menarik seputar kesehatan ya, dengan menggunakan tanaman obat herbal. Nah, dan di video ini saya akan kembali mengulas salah satu tanaman herbal yang ada di hadapan Anda ini, yaitu adalah daun sirih, yang dimana bisa terbilang ini adalah daun sejuta umat, yang dimana jarang sekali orang tidak mengetahui akan daun sirih ini. Namun di sini jika kita berbicara mengenai manfaat, tentunya sangat minim sekali orang mengetahuinya. Nah, dan di video ini saya akan mengulas tuntas berbagai manfaat yang bisa kita dapatkan dari daun sirih ini untuk kesehatan tubuh kita. Nah, namun seperti biasa, sebelum saya berlanjut, alangkah baiknya ya saya ingatkan kembali bagi kalian yang baru saja bergabung dengan channel kami ini, jangan lupa tekan tombol subscribe dan loncengnya juga jangan dilupain ya. Aktifkan supaya kalian selalu mendapatkan notifikasi terbaru yang selalu bermanfaat dari channel kami. Terima kasih. Nah, baiklah teman-teman, kita lanjut saja. Di sini untuk manfaat yang pertama yang bisa kita dapatkan dari daun sirih ini yaitu dapat membantu proses penyembuhan luka. Berikutnya yaitu dapat mengatasi gangguan pencernaan. Yang ketiga, dapat mengatasi seseorang yang mimisan. Yang keempat, menghambat karis gigi ataupun terjadinya plak-plak karang gigi di gigi kita. Yang kelima, dapat mengatasi yang namanya sakit tenggorokan. Dan yang keenam, dapat meredahkan batuk. Nah, itulah beberapa manfaat yang bisa kita dapatkan dari daun sirih ini. Namun, di sini perlu kalian ketahui, adanya manfaat tentunya tak akan lepas dari yang namanya kandungan dari daun-daun bermanfaat ini. Nah, kandungan yang berperan aktif dalam daun sirih ini yaitu seperti kandungan minyak atsiri, karoren, asam nikotinat, dan tiamin. Namun, di video ini saya hanya akan memfokuskan pada satu manfaat saja ya, yang bisa kita dapatkan dari daun sirih ini, yaitu untuk memanfaatkan daun sirih sebagai obat tradisional untuk mengatasi keluhan penyakit batuk, baik itu batuk kering, batuk berdahak, serta batuk berlendir. Nah, dan untuk caranya di sini kalian bisa simak video ini sampai akhir. Nah, baiklah teman-teman, kita lanjut saja. Di sini pertama-tama kalian sediakan terlebih dahulu daun sirih ini yang sudah tua ya, dalam jumlah 3 hingga 5 lembar saja. Nah, kemudian kalian usahakan mencuci bersih terlebih dahulu ya daun sirih ini supaya terhindar dari yang namanya kotoran. Lalu kalian bisa merebusnya dengan takaran 3 gelas air saja. Nah, kalian tunggu saja sampai airnya mendidih dan airnya pun menyusut menjadi separuhnya hingga berwarna kuning. Nah, barulah kemudian kalian bisa menuangkannya pada wadah gelas. Nah, kalian tunggu saja ya air rebusan daun sirih ini sampai dalam kondisi suam-suam kuku, baru kemudian kalian bisa meminumnya. Nah, apabila kalian tidak terbiasa dengan rasa ataupun ciri khas rasa dari rebusan daun sirih ini, kalian bisa menambahkan sebuah madu ya. Nah, kalian bisa campurkan kurang lebih 1 sendok teh saja. Nah, kalian aduk lalu kalian bisa meminumnya dalam dosis penggunaan 1 kali seharinya. Namun di sini usahakan kalian meminumnya secara rutin ya dan berkelanjutan sampai keluhan batuk yang Anda alami benar-benar reda dan terselesaikan. Nah, insya Allah dengan cara tradisional ini, cara sederhana ini bisa dijadikan solusi untuk mengatasi keluhan batuk berdahak, batuk kering, serta batuk menahun yang tidak kunjung sembuh. Nah, mungkin bisa langsung saja kalian coba ya, dan saya rasa apa yang sudah saya uraikan ini jelas di mata Anda. Nah, dan bisa langsung saja kalian coba. Nah, mohon maaf di sini saya hanya sebatas pembahasan saja dan kalian bisa langsung saja mempraktekannya ya. Nah, baiklah teman-teman, cukup sekian dulu ya tips serta pengetahuan dari saya. Semoga video pendek ini bisa bermanfaat baik bagi kalian semua. Dan jangan lupa untuk kalian terus mendukung channel kami ini supaya berkembang dan terus berjaya ke depannya. Nah,
Jika kalian suka video ini, kalian sertakan like-nya ya, jempol ke atas. Dan jika ada tips ataupun saran, kalian bisa bertanggapan di kolom komentarnya. Nah, baiklah teman-teman, cukup sekian dulu. Terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa di video selanjutnya ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.